바로 위하시네 이나. 땅는 것이 떠오르 입으시는 까리노 하이더니. 이마 야래. 또 이마 야래. 야래 디게노. 아이, 나콩. Rada, Galu, yam thazadana. Kailirage. nang unagi hai na lain. Oh, manung zangunzila odade. Pabung koi di leitro. Babungoi, loina thabak zanagi, ai thandani yumda leirse. Ado, kailirage. Kaidorage, nang nasado ipapa khatpadang na tawrido. Ayingbam thaksira, ayingbam semake. Kaidorage galu. Kaino yenge. 이제 개술레이티다. yenge. 나한테 개술레이티 봐. Kaino yenge다. 할마. 판yengi는 해. 누빠는 판넥시 까이도 뿌리 봐. Daifaba. Nangna aina taba nupi me koirama ba. Aidi nangna mangda sire ba. Kay leirage hayune. 이돔자나 마티 엄터 방비데 야들. 코 애감자제 싸가니 타가니 강들. 이돔자나 마기 마티 엄터 방비. Masakna sok fajarasida. Karigi sani thakni khangdino ha. Hayo, nadomjada hayo. Kaidorage ba. 이돔자 왜 레카이기 라타 사비도. 코 애감자시나 얌 띠랑 나오자바. Is adugi oirea. Hey, adugi di kaita khalun. adubu indom sana ngamung ngambatne Is kaidobe ngamoy doiba. Nati kaidobe ngamoy doino. Ting do. Adugane watraga lore. nang leje kitang chingdaraga theradi phajaga damne As, nang kok se mo se. kura adumna takbigano nachasu maithai amana karamba laini li chatkani habasa phajana khangaga thabak tawjabam hini kura kishu nungai tab khanbironu da nacha khoi kishu khanjide ngakpra nokning phawbra nangna khangning dangba ai 왜? 이놈을 버려갑니다. 왜? 이놈을 버려갑니다. Mama, don't be.